Omwana Stephen Bichang'a, oyio okora amatemo aya kirasi isano na isato, na goeta buya, korende obokong'u bw'efees bokarorekana ase amate yabo, egento kiamotanga koenda ase esukuru ya Uriri Boys, eyio anyare koba gakorangerigwa, korende ase egesie ekiya, Abasamaria abaya nigo bamochangera na gokoora efees yaye, na omwana oyio nare nokwegena buna nairane ase esukuru Rituko ria ankio, moriki oito Ndemo Stephen tiga atoigorere amang'ana amayia ase oroboti ense enchera y'oboikeranu. Nigo orenge omochengo omonene ase abanyakenyoro ba Sengereri, elocation ya Miriri ime ebunge ya Kitutu Masaba. Eye emaega y'omoorokigwa Stephen Bichang'a onyore amarks chimi isato, merongo ene na atano na erimo, ase amachibu a KCPE asokigwe konyora obokonyi bw'ogosoa ime esekenderi ya Uriri Boys. Abwo ase konyora ase ekeirwe isiko okoba efamiri yaye nigo ebwate okonyora gwa inse. Natebire mbuya mono sana egavana na Mirieri omwesimigwa Mirieri, mwankonyire onsi angaete konya eki ngokora, ntantaine nonya na ogotama ntagete gotama korwa nkaga onsinyo ng'a nabo nkoremere. Igo nacha rero ng'akikishe ng'a omwana oyo mambia ochire esukuru. Naki kiagera nahakikishire ng'a kera egento omwana oyo atagete goansera efees, mpaka shopping, mpaka uniforms, goika pocket ne chibesa akoenda korwa riri buna abwate rashes, na arure egere omwana o mambia atoke esukuru akore amasomo aye na abana bande. Gati y'Abasamaria abaya b'eamate ya Stephen Omweso na amo na Evans Mirieri okorigia ekerogo ki'obo MCA ime eward ya Gachuba, na omogavana o Nyamira Amos Nyaribo, abwo barure eira y'okomobwata okoboko Stephen goikeria erang'o yaye ye chisemi. Aye natome gocha korepresent omogavana Amos Nyaribo. Eschool fee ya Stephen nere ogoakana korwa form one mpaka form four. Ebinto ebi igo bitagete okobwaterana, nari tokomanya ng'a mochigete omonto naro ororo otagete ogokonya. Mambia nkomokoba nde gochia esukuru buna omweshimiwa ateba, egere ng'enchoe pi kabisa ng'a oikire esukuru ochakire gosoma. Abanyakenyoro nabarabwo mbabwate aya y'ogoteeba. Ekero omwana oyo nentakana, mama omwabo iga asirete, sokoro yaye atari kwenyara, ng'ina koro iga asirete, bono nabo atigarete buna ateneine iga. Gaki obanisimirie eri Nyasae agosesenie, naende agokonye, omoyo oyio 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 twakoire okoboko, ogenderere, okinike chiba yaito, naintwe tonyore chisiiro chinyinge korwa asore. Mwankonyire sana mokogenda ase chi mwachirusia, naende chiira nororo naende oche otokonye. Natebire mbuya mono sana. Mogenderere ekabira enga buna eye, tobwaterane. Ebagoteba abaswahili ng'a kufaye kwa diki ndiye rafiki, na ametufaa sasa. Chisemi na ekebunguo ki'obogima ekoigora ebisieri ebinge ase baria babwate ekebunguo eke. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ebunge ya Kitutu Masaba egotoka ime y'ecounty ya Nyamira, erieta riane Ndemo Stephen.